ndiyoti pamene pali kuchula nkhani zangati za Miramba, nkhani ngati za Chambo, Usipa, komanso ndi kuchimake kwa nsomba zotchuka zija za mtundu wa mbuna zimene ndi za mitundu yosiyanasiyana, zina kuziyang'ana zimaoneka zofira, zina zobiriwira, zina zooneka ngati mbidzi, nsomba zimene zimapezeka kwathu konkuno. Komanso kumeneko ndi kumalo kochititsa chidwi kwambiri kumene anthu amene akufuna kusangalatsa moyo komanso kufuna kupiridwa mphepo zina zatsopano amapita kumeneko kukakhala ndi kumakasangalala. Zaona kuti kodi ntchito yomanga msewu umenewu yayenda bwanji kufikira pano. Akulandiridwa ndi nduna ya zomangamanga, ndaona patsogolopo ndithu olemekezeka a Jacob Hara, pafikanso anthu akuluakulu osiyanasiyana. Phungu wa dera lino olemekezeka Araf Juma ndaonanso alipo mpano afika. Pabwera mafumu amkumba aliko kunonso, council chair aliso komwe kuno, komanso kuphatikiza akuluakulu ena aboma amene abwera ndithu kuzaona ntchito. Apo president akupasana chanza ndi anthu osiyanasiyana amene afika pano. Ndikuona ponso nduna za magetsi olemekezeka Ibrahim Matola aliso pomwepo amene ndithu afola panzere kupasana chanza ndi president pamene afika malo ano kuzaona ndithu ntchito yokonza msewu umenewu. Ndiye sere nthawi ina kuti mwina ndiyankhuleko ndi anduna olemekezeka Jacob Hara kampata ngati kangapezeke kuti mwina atha kuti fotokozerako kuti mwina ntchito imeneyi ndi yofunikira bwanji ku chitukuko cha dziko lino. Koma ife ngati anthu amene timakhala kuno kumangochi, mundilole ndinene kuti ndife anthu onyadira kwambiri kuti msewu umenewu watheka tsopano ukuyendeka, chifukwa kuchoka pano kupita ku Cape Maclear kunali kumalo konena kuti kovuta mayendedwe. Ndi msewu woyenda m'mapiri choncho, komanso ndikuja kumapezeka uja amati mwala wamphini umenenso ndi mwala umodzi umene umapereka chidwi chachikulu pamene anthu afika kuno kuzaona. Apa ndaona pali engineer Champiti amene akhala kwafotokozera president mwina zinthu zina zingapo zimene zikuchitika pano pamene abwera kuzayendera. Olemekezeka nduna a Jacob Hara ndi amene akwafotokozera president. About 6 kilometers, but the whole stretch is 18 kilometers. So this is the first phase, and then we have contractors already ready for the second phase. But I will ask the CEO, Engineer Champiti, to take you through what exactly has been happening here. Thank you very much. Your Excellency, welcome to Monkey Bay. And on the road project, Monkey Bay to Cape Maclear. This road is already been designed. Currently, on a phased approach, Your Excellency, we have carried out work from Monkey Bay, Boma, up to 6 kilometers. This project is very unique in its nature. One, for the impact it's going to bring to the area, to the people. It will provide good access. And then also, this area has got fishing going on. Okay. And also, it's a very strong and powerful tourism area. Another bit that is outstanding about the project is that it has been done by indigenous contractors. CAS and the Maoni are the contractors. I hope they can come near. And then, oh, you met them. Yeah. And also even the consultant is a local consultant, Swida and Partners. The 6 kilometers stretches, the junction where you are branched off is there. And then where we are is here on this spot. The road has been done up to there. This section has already been contracted out. Motor Angel is, we have already negotiated the contract and will be mobilizing shortly.
The consultant is also available. This project will take us to Chembe, which is Cape Maclear. There are 2 more roads which are needed to be executed. There's this small section. It's coming from Mankebe proper to here. We have a filling station nearby here where we are standing. And then there's another small road coming to Masaka. It's a big fishing site. So we could do better, included in budget soon. Otherwise, this is the briefing for the upgrading of Mankebe, Cape Maclear Road. Thank you very much. The details in terms of design, basically you have witnessed, you have seen it. It's a class 1 design which accommodates a 3.4 carriageway each side and 1.5 meter shoulder each side to accommodate cyclists and pedestrians. For what the road is, I think you have witnessed and you have seen the product we are producing. We are getting better every day. So your consultants and everyone is satisfied that the standards are being followed right? Yes, we are working up to standards, although we know that we are yet to do some drainage works and improve just the safety on the sites, including speed humps and the like. But we are working in every way to stick to standards and specifications. So pamenepo president amafotokozera zina ndi zina zimene akhala akuchita pokonza msewu umenewu, ndipo chinthu chimene ndamva kuti chatsala nchonena kuti akuyenekanso kuyika mmene mu mahampu kuti mwina anthu akamayenda asamayende mu thamanga kwambiri, akuti ma speed humps ndi amene atsala ayike mu msewu umenewu. Ndipo patsogolopo pali first lady komanso president ali pomwepo, nduna Jacob Hara ali pomwepo, komanso engineer Champita ali pomwepo, palinso wolemekezeka Raf Juma MP wakuno ndithu kufotokozana na ziwiri zitatu zofunikira zokhuzana ndi mmenewu. Ndi sewu pamwamba kwambiri chifukwa kuyang'ana mmene apangira ukuoneka kuti angakhale kuyenda usiku ukhozanso kukhala nsewu osangalatsa kwambiri, chifukwa ndi nsewu umene mbali mwake jambula tinantina tothandizira kuti ukamayenda ukuvutika malingana ndi mmene zonse anazikonzera kuti zikhalire ndi ulendo umene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayenda lero, makamaka kumaliza ntchito zomwe amagwira tsiku la lero zoyendera chitukuko chosiyanasiyana. Kumawa kuja tidapita kukayendera munda wa Macadamia komwe kwa mfumu wa Nanyambi, ndipo pano tsopano president ali pano pamene ayendera ndithu ntchito yokonza msewu umenewu wa Monkipe. Pasonkhana khwimbi la wanthu limene labwera kuzaona president Chakwera, ndipo pamene president akusuntha olemekezeka nduna olemekezeka nduna Jacob Hara mwina tangu tifotokozerana ntchito imene zikuyamba bwanji. Nsewu omwe tauona apawo ndi nsewu omwe boma la Chakwera latimangira, nsewu omwe ukuchokera pa junction yo nsewu pita ku Mankebe
kukafika ku Cape Maclear. Then umenewo ndi woti nsewu ndi stretch ya 18 kilometers. Tinawika mafezi awiri. Fezi ndi fezi yoyamba yomwe yatha pano. Fezi yachiwiriyo tindi contractor Motor Angel yemwe tikhale tikumpatsa handover chifukwa zokambirana zonse zatheka kale. Ndeno abwana madzaona msewu umene kuti wamangidwa bwanji. Msewu omwe wamangidwa ndi amalawi okhaokha, madesign ndi amalawi okhaokha, msewu wapamwamba kwambiri omwe wamangidwa malingana ndi president Buhara nduna ya zoma foto tu kuti ndi ntchito imene boma la President Chakwera lamanga kwamangira anthu akuno ku Monkey Bay, ndipo pano a president akuyenda munsewu umenewu pamene tsopano akhale akubwerera kuti tsopano ayambe ulendo opita ku nyumba ya chifumu ya Chikoko Bay. Munsewu umwe mwabwera ndithu achinyamata amene ndikuwaona akuoneka nkhope zawo zosangalatsa kwambiri. President akuyenda ndithu pakatikati pa msewu umenewu pamene akuyenda ulendo. Tsopano kumakhala ngati akulowera kumene talowera kuja kwenikweni kuchokera kumbali ya ku Monkey Bay, nkhani ya chitukuko cha zomangamanga. Ndimanena kuti kuno ku Monkey Bay msewu olowera ku Cape Maclear ndi mbali imodzi ya chitukuko chachikulu kwambiri chimene anthu akuno akhoza kukhala, komanso ali ndi chimwemwe chachikulu kwambiri kunena kuti ndi ntchito imene anakhala akuyifuna kwa nthawi yochuluka kwambiri, koma mwina mbuyomo sizimatheka pa zifukwa zina. Koma pano tsopano zonse zimene ankafuna kuti zichitike zokhuza msewu umenewu ndi zimene akuziona pano. So olemekezeka anduna Jacob Buhara ananena kuti ndi masomphenya eni a president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, ndipo anthu akuno akhala akupempha msewu umenewu kwa nthawi yayitali koma sizimatheka. Koma pano tsopano zonse zofunikira kuti ntchito yoyamba msewu umenewu kumanga mpaka na kufika kumaliza zinatheka. Pano msewu autsegulira, ndipo pamene a president akuyenda zonse zikuoneka kuti chilichonse chokonzekera, komanso kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto zonse zinayenda bwino mogwirizana ndi bungwe lija la Roads Authority. Pano a president akuyenda ndithu pakatikati pa msewu monga amene nafotokozera muja, ndipo chomwe chichitika nchonena kuti akuka nayamikira msewu umenewu mmene umangidwira. Mukudziwa ine unena kuti a president adanena unena kuti sakufuna kuti anthu azimanga zinthu zosalongosoka, akufuna anthu azimanga zinthu za standard zooneka bwino zosangalatsa. Ndipo apa mmene zikuonekera zonsezi ndiye kuti ndi zinthu zimene iyo a president Mauka adafuna kuti zikhalire pamene akuyenda ndithu kusangalalira msewu umenewu. Akunena ndithu kuti ndi msewu opambana kwambiri, zonse zabwino malingana ndi mmene boma lawo likufunira kuti zinthu zizikhalira. Pali zinthu zina sizimafunika kuti munthu achite kukuuza kuti zinthu zili bwino ayi, koma kungoyang'ana mmene zinthu zilili okha president akuoneka kuti munthu osangalala kuti ntchito yomanga msewu umenewu yayenda bwino komanso zinthu zili bwino. Ndiyankhule kuti Owen chabwino zona Dave, ntchito imeneyi ndi ntchito imene anthu ambiri kumangochi kuno akhala akuyidikira. Kuno kumangochi kumadziwika kwambiri ndi ntchito zokopa alendo. Msewu wabwino alendo akafika amati tafika. Ndiye iyi ndi ntchito imene
tine kuti yakhala ikuchitika ndipo ikuoneka kuti yatha koma ntchito yokhazikitsa ndi imene sidachitike koma msewu umenewu ukuoneka kuti ndithu ndi imene ulirimu kuti zonse zatheka. Pano a president akuyenda ndithu president pakati mbali nayi kulandula Joe Bahara komanso a first lady mbali nayi akuyenda ndithu monyadira kwambiri pakatikati pa msewu umenewu pamene akunka nayamikira komanso kukondwerera kuti ntchito yapamwamba kwambiri yomanga msewu umenewu ndithu ndi imene tikuiona lero kuti chilichonse chatheka kwangosala kuti angoyika mmene muti mabampu tija tokuti anthu asamathamange mopera muse kuno ni msewu umene anthu ambirimbiri anamanga nyumba zawo poopa kuti siyana ndithu kuti zikhale zinthu za dongosolo. Ndiye ndaona wachiwiri kwa mlembi wa chipani cha Malawi Congress Party Gerald Kazembe akuyankhulanso nda president pompo ndikukhulupirira kuti pamenepo akufuna kuti a president amoni anthu amene asonkhana pano. President amapatsa moni anthu amene pamene akuyenda ndithu kulunjika kumene kuli galimoto lawo. Zikuoneka kuti apa a president sachoka osayankhula. Okay. Ndiye chapompa a president akhala akufika kuti mwina angofotokozapo kuti kodi zinthu za yenda bwanji. Ndiye zonse zikakhala kuti zatheka mchithunzimo chikhalire kupatsirane komanso amene mukutitsatira pa MBC Radio 1 ife tili kuno kuonerera mwambo wa chitukuko chimene anthu akuno ku Cape Maclear alandira chitukuko cha msewu wapa mwamba kwambiri umene akhala akuwudikirira kwa nthawi yayitali. Ntchito zomangamanga ndi ntchito zofunikira kwambiri ku chitukuko cha dziko chifukwa ndimakamba chakummawa kuja kuti kodi tikamati chitukuko ndi chani. Chitukuko ndi chinthu chimene chimati chikafika kuderako anthu amayenera kuti achigwiritse ntchito kuti atha kupeza zimene iwo akufuna. Ndiye msewu umenewu wamangidwa kuno ku Cape Maclear ndiye kuti kuthandiza kwambiri anthu akuno kuti atha kupeza zitukuko zawo za mtima wawo zosiyanasiyana makamakaso mwina kuyendetsa mbewu zawo zosiyanasiyana. So nthawi ina iliyonse pano president akhala akuti yankhula kuno ndi kwa nsomba zochuluka kwambiri zimene anthu amaweza mu nyanja ya Malawi, ndipo nsomba zimene zikudutsa nazo ndi komwe kuno. So ndikuona ndithu Gerald Kazembe afika ndithu kusogolo kuja kumene zonse zochitika zimene zakonzedwa pano zikhale zikuyamba. A president ayankula kwa anthu amene asonkhana pano. President wa dziko la Malawi 2030 Tukana Dr. Lazarus Chakwera.
ziko kwambiri. Ndipite kwa bwana. Bwana President amba kuna Monkey Day. Yachiwiri bwana malo mwa zibaranga onse kuno Monkey Day. Kuno Poluza Vice President yani. Bwana ndilibe mawambi ndakhala pa dziko pano 50 years koyamba ine kuona sewu watala moyo mwanga kuno ku Mangochi Monkey Day ukiloke maclient lero ndikuti chimatipasa tsanzi tabadwa takula sitinaone msewu watala bwana koyamba msewu ndi umenewu ndikomo kwambiri palibenso china chomwe ndinganene koma kukudzusani kuti mwayankhula anthu anu Malawi adziwe kuti izi zinthu ngati izi zikuchitika kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje kukhotapota mpaka ku Mchinji paliponse bwana chitukuko chikuchitika mwina sili kuyankhula kwambiri koma zinthu zikuchitika paliponse bwana apase ndimone anthu anu zikomo kwambiri. Moni habari yanga onse. Assalamu alaikum. Mwatandalauli? Yoga. Ino tambera. Adu transport ndaonanso pali anduna energy komanso akuluakulu aboma muli pano ino second deputy secretary general Malawi Congress Party Tambo Gerard Kazembe titokoze agogo ndi mafumu onse kuno ndipo pesa ni makhala konkuno agogo awaenda nane kulikonse ndifuna ndiwathokoze mwapadera okondedwa izi zachitika kunozi kapena zimene zikuchitikazi ni chitsanzo chakuti tikhoza kumanga zinthu zokhalitsa masiku ano kabwera kamangidwe kamsewu kamakono ndithokoze makontrakta awa ndithokozenso CEO la Roads Authority chifukwa chimene chikuchitika chitsopano nchakuti mamangidwe ake wa misewu kapena maumbidwe ake wa misewu atsate ukadaulo wa makono kuti thala uja tsopano kukatentha samasungunuke mumaona misewu ina basi mkaona kuti yakankhika galimoto chifukwa choyendapo zinthu sizili bwino ayi. Technology yabwera kuno ndi ina ndi yanyowani ndi yatsopano kotero kuti tsopano tizimanga misewu mnjira imeneyi kuti misewu izilimba ndipo tili nchikhulupiriro kuti zimene zambika kuno ku Monkey Bay msewu wopita ku Cape Maclear Mangochi wadala. Ndaonanso a MP akuno ambuya akudalitseni. Chair council so analipo mpano ndi a deputy wawo aya izonse ndikungoona kuti mgwirizano tunena uja numeneyo chifukwa anthu akunja odzayenda msewu uno kuonjezera ife akonkuno ku Malawi chifukwa choti Cape Maclear ndi malo amene ndi wokongola mtundu wonse ndipo tikamanganso sita imeneyo ndiye kuti apitirira kukongola anthu obwera kuno ndi amalawi wonse ndi anthu akunja ndipo alibe kuti msewu aziyenda poni wamakaka wakuti ayi ife ndife Malawi Congress Party koma sitokhafe tiziyenda msewu wayi muona aliyense aziyenda msewu menewo ndiwena omwe oti alibe mchipani chomwe chifukwa chitukuko tuchitachi ncha Malawi yonse aliyense apindule nazo
zinthu zimenezi zimene zimamanga dziko mokhalitsa kuti zinthu zizilimba, mgwirizano uzilimba, anthu aziyanjana, mtendere ukhalepo. Zikomo chifukwa cha mawu anu akazembe, ndipo ndizoonadi dziko lino lakumana ndi masautso ambirimbiri. Kulikonse ndinapita kunamwera kukaona munda, koma konseko chifukwa cha nyengo anthu akudandaula njala, kunonso nchimodzimodzi. Ndipo ena amene nthawi zina maboma timakudalirani kuti muzichita kalembera, mmachita chinyengo m'maderamu. Mavuto amene tikukumana nawo sikuti ni munthu mmodzi, ayi ndi tonse. Ndiye tizikhalanso ndi nkhope ya chifundo yomaonetsetsa kuti zinthu zichitike mwachilungamo. Chifukwa wotithandiza alipo ambiri, chimodzimodzi amene walira nafe maliro kuno kwathu dziko lonse lapansi. Anzathu amatikonda ndipo akutimvetsa. Chaka chino zokolola zacheperatu mtundu wonse. Siku Malawi kokha, mupite mkafunse ku Zambia, mupite mkafunse ku Zimbabwe, mupite mkafunse kwa azathu ku Mozambiki. Chifukwa vula kwathu kuno inachita chimodzimodzi. Vula imene yaononga kwambiri ku East Africa, nkubweretsanso madzi ankhanikhani kuti nyanja yathu tere kuno mabizinesi aonongekanso kumangochi kuno, chifukwa chakuti ngakhale madzi sadakwanire woti tilimire, koma madzi anachuluka kuti nyanja isefukire. Ndiye pamakhala kusiyana kwa zinthu za mtundu umenewu. Tithandize aliyense, wina wamng'ono bizinesi yake isathe, ayi wamkulu athandizike malingaso nkusowa kwake. Koma zitukuko ngati izi nzakuti zithandiza wina aliyense, ndipo tionetsetsa kuti paliponse pamene chakudya chikufunika, chakudya chibwere. Ndamva ndithu kuti ngakhale zinachitika pakati yapo, koma nthawi itu yakula, njala yakulanso. Ndiye kuti mposafunika kuti tizingochita kamodzi, ayi koma mwandondomeko yake. Ndipo zimenezo ndipempha mafumu, ndipempha wonse atsogoleri ma-community osiyanasiyana, tichite zinthu zonse mwachilungamo kuti kanga chepe kamene tingakhale nako kakwanire aliyenseyo. Mawu anga omaliza ngongo kupemphani kuti Sepitembala alubwerayo kulikonse ku Malawi kuno ayamba kulembetsa chifukwa cha masankho a chaka chamawa. Inuyo kalembetseni. Palibe chifukwa chakuti tikhoza kuchulukana pa msonkhano, koma ngati simngalembetse voti yanu sikagwira ntchito chifukwa simdavote nawo. Demokrasi njakuti aliyense azikhalapo nchonena. Aliyense sangathe kulankhula payekha timasankha wena akatiyimirire. Ndiye demokrasi yakuno ku Malawi. Kuno silifuna kutsatanso chisawawa china chilichonse, koma demokrasi yoyenda mwachilungamo. Ndipo inuyo ndinu omasuka, chitani zimene mungathe kuchita, koma aliyense aseze udindo umenewo kuti pa Sepitembala akangotsegula kulembetsa, pitani mukalembetse. Simomwemo nanga? Zikomo kwejinji. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. Assalamu alaikum. President wa dziko lino kuyankhula kwa anthu amene sonkhana pano pamene panali mwambo oona ntchito Monkey yayendera, ndipo mmene pasonkhanirana anthu pano a president sakadachoka popanda kulankhulapo. Ndiye mawu awo anena kuti msewu umenewu ndi chitukuko chimene akupereka ku dziko lonse, chifukwa anthu oyenda mu mayang'ana chipani kuti amene akuyenda muno ngwa chipani chakuti ayi nga chipani cha MCP, koma oyenda mu msewumu sikuti akhala ukhawo a chipani cha MCP ayi, anthunso azipani zina zosiyanasiyana akhala akumabwera
awo mu msewu omwe uno. Panopo mmene zililimu president ndiye kuti ali motolija ndi ulendo obwerera ku nyumba ya chifumu ya Chikoko Bay, ndipo ifeso nthawi ina iliyonse ndi kuti tikhala tikumaliza kuwulutsa kwathu pamene mtsogoleri wa dziko lino galimoto zake zikunyamuka kupita. Pamene ndayima pano ndi makilomita ochepa ndithu kuchokera pa Lowe, kuchokera ku Monkey Bay kumabwera kuno, koma sipano ndikayang'ana ku manzere kwangaku kumaloza uku ndiye kuti sipano kumeneku ndikupita ku Cape Maclear. Anena kuti stretch imene apanga panompo kuchoka pamene pa junction paja kukafika pamene walekezera msewu ndi makilomita okwana 6, mpamene panali poyipa kwambiri, ndipo mbali inayo ndi kumadusaso kumapiri osiyanasiyana kumene kumafunika kuti kukonzedwe. Zotero ndiye kuti mmene timakambirana muja kuti ATM strategy agriculture tourism ndiye kuti nkhani zokopa alendo apa zikuyenda bwino. Apa ndiye kuti kupha mbalame ziwiri ndi mwala umodzi. Choyamba chitukuko chachitika, komanso chachiwiri ngodya za chitukuko ndiye kutinso zatheka zachitika mmene anthu akuno amafunira. Anthu akuno, anthu amene amachita business yogulitsa nsomba zimachoka madera osiyanasiyana kuti zikafikenso ku madera osiyanasiyana. Zikachoka kumangoti nsomba zimakafika ku Lilongwe, ku Blantyre, angakhalenso ku Mzuzu, ndipo mayendedwe ake amafunika kuti aziyenda m'misewu ngati zimenezi. Chifukwa nthawi zambiri asodzi aja akapha nsomba amapha nsomba usiku, ndi amafunika aziyenda malo amya kuti azikafika kumalo kwina kulikonse kumene akupita. Ndikayang'ana apa ndiye kuti tsopano zonse zimene tidakonza kuno tilekezere pomwepa. Mzanga mwina Owen osalephera mwina akhoza kungofuna kungoyikapo mlomo pang'ono pamene tayambira muja kufika komanso kumaliza. Ndimakamba kunena kuti maso athu ngosiyana, ndiye apa mzanga Owen tingokhala ngati tangomba konkota kunena kuti kodi zinthu zayenda bwanji. Slogan ndiyo mweja, maso ako ndi anga ndiosiyana, akuona kwambiri kwaona chani. Maso athu mtsiku la lero aona zofanana ndithu. Tayendera ku Agrivest imene ndi Chitakale State pomwe kwa Bwana Nyambe, kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakayendera ntchito imene ya zaulimi. Ndi kampani yayikulu kwambiri, akutiuza kuti 250 hectares malo amene akuchita ulimi wa nthirira. Ulimi wake ndi wa mbewu ya macadamia nuts, komanso kuli ziweto kumeneku. Ndi ntchito imene akuti ili ndi msika okhazikika, ndalama zake ndi zakunja forex, mukachita malonda nzofunikira kwambiri pa nkhani za chitukuko. Tayenderanso ntchito imene yomanga ofesi yatsopano ku ofesi ya Bwana Nkubwa ku Mangochi, kumeneko akuti nthambi zina za boma makamaka za pa konsolo ntchito zimagwirira mbali zina osati mu mpanda umene wa konsolo ya Mangochi. Ntchito imene ikatha mbali zonse, ofesi zonse zofunikira zikhale malo amodzi, ntchito zikhala zosavuta kamagwira. Ndi ntchito imene ikugwirika ndi dziko la Malawi mogwirizana ndi dziko la Iceland. Mtsogoleri wa dziko lino wayendera malo ameneyo ndipo wati ndokondwa ndi momwe ntchito ikuyendera kumeneko. Kumaliza kwa zonse mwina usanalowe mzanga ndi msewu umene wa Monkey Bay Cape Maclear, msewu ofunikira kwambiri. Timakamba kuti Mangochi mwazina imadziwika kwambiri ndi ntchito zokopa alendo. Ntchito zokopa alendo misewu ikakhala siyabwino ndi kusiziyenda, koma alendo kufika kuno ngakhale Malawi mwefe kufika kuno kupeza kuti msewu wabwino ukulowera ku Cape Maclear komwenso kuli Lake Malawi National Park ndi zina zotero, ndiye kuti zinthu zimakhala zopereka chidwi kwambiri. Ndiye polankhula president anena kuti ntchito ngati imene ayiona msiku la lero ndi ntchito yabwino kwambiri, kamba kuti mbuyo mwa anthu akudziwika ma contractor ndi kugwira ntchito zodulira zamdulira, koma kuti ntchito imene ayiona msiku la lero akuona kuti ntchito yokhazikika, ntchito yapamwamba, ntchito yomwe alimbikitsa kuti ma contractor adzitha ndithu kuyikapo chidwi ngati momwe achitira pa msewu umenewu. Wanditseka pakamwa komabe wakanika kundipasa mawu achiona kuti mtengo ja Soldier Tree mchichewa ndi chani. Unandifunsanso mtengo umenewu wa Soldier Tree, koma tinene kuti mwina ndi mtengo umene mtsogoleri wa dziko lino wa ubzala
pamene amayendera ntchito imene ikuchitika ku konsolo ya boma la Mangochi, koma unakambapo kuti zambiri za mtengo umenewo kuzidziwa bwino lomwe ndikukhulupirira kuti unayifotokoza bwino nkhani imene. Ndafotokoza. Ndatokoza kwambiri Owen. Amene tulankhani wathu wa tsiku la lero Owen Mavula ndithu kufotokozapo mmene tayendera lero mmene kwachera kuzafika pa nthawi ino pamene sipona ndikufuna ndikuperekeni kwa anzathu kwacha ku Blantyre komanso ku Chichiri Broadcasting House. Lero mmene tayendera mzanga Edwin Mushani ndamene ndithu wakhala kugwira kamera kupasana chithunzi chapaliponse pamene taponda. Kumbuyo kwake kuli Patrick Kajusu nyamata amene ndithu amayesetsa kugwira makina unena kuti china chilichonse chimene chikuchitika kamera izitha kuona chithunzi muzitha kuchipeza paliponse pamene muli. Nyamata wathu Stuart Gwaladi ndamene ndithu amayesetsa kunyamula katundu wina aliyense kuti chilichonse chipeze kuti chili pachimake kuyenda umene tafika mpaka na kudzafika kuno pamene Miriam Kaliza ndamene ndithu anali mkulu wa china chilichonse kuyambira pamayambiriro paja mpaka na kudzafika kuno kuonesesa kuti china chilichonse chikuyenda mwamya mpaka na kukafika ku Blantyre. Dzina langa ndine Dave Uma ndipo pano ndikuperekeni kwa anzathu ku Kwacha ku mzinda wa Blantyre komanso ku Broadcasting House ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Makoma nonse pitizani kuona maprogramu otsatira.